Já, takk fyrir það, auðlýsingar að baki hér á Suðurland FM. Það laugardagur dag, 16. janúar. Heilsuvika í fullum gangi hjá okkur. Við erum búin að vera með skemmtileg viðtöl síðustu daga, gefa flott á og virkilega frábæra vinninga, heilsusamlega vinninga. En við ætlum að halda áfram með viðtölin og á línunni Ragga Nagli. Það nú margir sem að þekkja þetta nafn. Kondur sæl. Góðan daginn. Hvað segirðu? Ég segi alltaf besta. Það ekki glæsilegt. Og mætt á skerið góða. Já. Hvað varstu að gera fyrir utan skerið? Já, ég bý náttúrulega í Kaupmannahöfn. Já, þú býrð í Kaupmannahöfn? Já, þannig ég kem og mæti með læti, svona reglulega. Já. Og minni landan á heilsuna. Já, þarna sérðu. Þá verð ég eiginlega bara að byrja að spyrja bara, hver Ragga Nagli? Ragga Nagli Ragnhildur Þórðardóttir sálfræðingur. Já. Já, það er svona manneskjan á bakvið naglan. Já. Mm. En hvað var til þess að þú ákvast að taka einn nýjan lífstíl? Ég, það eru nú að vera komin 20 ár síðan og skal nú engin reikna fæði gömul. Nei. En það var eiginlega bara svona vatt upp á sig. Ég byrjaði bara svona, að mæti ræktina bara í einhverjum gömlum joggingbuxum og væri nú komin tími til að aðeins að tjekka þessu og svo bara fann ég mig svona í liftingum. Já. Og hérna ég svona sterk í grunnin sko og þarna var einhver útrás sem ég fekk og svo bara vatta upp á sig og bara þróast í svona lífstíl gegnum tíðina hægt og bítandi. Já, var þetta eitthvað svona utanakomandi sem að hvatti þið áfram með það? Bara svona þú sjálf, já, nú ger ég eitthvað. Já, nei, það var bara ég sjálf og ég hef oft talað það er svona besti hvatin. Þetta var ekki útlitstengt. Og þetta var bara svona ég sjálf að bara huga að betri heilsu og þessum tíma þá ég reykti pakk á dag og borðaði snúð í hádeginu og þetta svona bara gerðist bara hægt og rólega og það er bara besta leiðin. Bara sígandi lukka er best. Já. En þurftur að breyta miklu? Já, elska mig, ég þurfti að breyta miklu en það bara breyttist. Mm-hmm. Ég þurfti aldrei að breyta, þetta bara svona gerðist bara með tímanum sko. Já, en hvað það nú viðkomandi að hafa í huga þegar hann fer af stað í að laga matræði til dæmis? Sko, ég svona alltaf á því að fólk eigi, vera ekki í svona alltaf ekkert pakkanum að það svona vill oft loða við að sko nú eru desember og þá fer ég bara alveg á bóla kafi í makkindóstolluna og skýtt með allt sem heita appisínur. En svo sný ég algjörlega við blaðinu 1. janúar og þá allt hitt bannað, makkintossið og allt bara verkfæri satans. Já. Og nú það bara kalblaðið. Og það er svona þessi sem að vill loða við heilsubransan að hvoru að annað útiloki hitt. Já, þú ert ekki hlint þessu þá? Nei, ég svona reynum að halda dampi bara árið í gegn. Og jú, við leifum okkur aðeins meira í desember en við mætum samt í ræktina og við borðum holt en við fáum okkur kannski, þú veist, aðeins fleiri sörur og hérna og síðan bara tökum við þráðin aftur í janúar. Þannig að þetta sé ekki svona þetta svona svartkvíta mentalitet sko. Mm-hmm. Þú ert hlint þessu bara að halda dampi og svona heilt í aftur yfir árið, en það ertu samt ekki að vera með svolítið svona reglulega dagskrá fyrir æfingar og fyrir vikuna? Jú, það þarf að vera og það er mikilvægt að líta bara á æfingar sem bara svona fund með sjálfum sér. Seta það bara inn í dagatalið. Hér æfing og þetta bara líta það sem bara fundur með mér. Ég myndi ekki svíka einhvern annan, ég ætla ekki að svíka sjálfa mig. Já. Og ég þarf að mæta, ok, og síðan alltaf hendi lífið í okkur alls konu hindrunum. Þú veist, það þarf að sækja börnin og það verður einhver veikur og það er fundur í vinnunni. Að þá séum við með backup plan, ok, er ég með einhverja lausnir, mögulega lausnir á slíkum hindrunum. Nú, ef ég kemst þar í 10 mínútur, þá er það skárra en 0 mínútur. Já. Það líka svona þessi svona angi, ok, ef ég get ekki farið í 90 mínútur og gefið allt í botn, þá get ég bara alveg sleppt í. Já. Að við séum svona sveigjanleg. Það heilmikið af gildrum og hólum á leiðinni og líka það, þú veist, það getur alltaf eitthvað komið upp á og þá svona, ég ætla að fá mér eitt súkkulaði. En skemmir það eitthvað?
Nei, eitt súkulega skemmir náttúrulega ekki og ég alltaf á því að ég eigum að vera svona í, svona já, 80-20. Við erum 80% rosa ræktuð og fytt og flott og borðum hólt, svo 20% þá erum við bara svolítið sveitt og svoðaleg. Já. Og þannig bara mannskeppnan og ef að mataræði með og miklum boðum og bönnum og reglum og refsingum, þá það eitthvað sem að bara, það háll ís. Já. Sem að við, allt sem bannað, það veldur þrá ekki hugsunum það sem bannað. Já. Því að, sko, sálfræðin kennur okkur það að heilin alltaf að skanna fyrir hugsaninnar sem má ekki hugsa þannig að við erum eiginlega alltaf að hugsa það. Já, já, nákvæmlega. Já. Þetta svolítið magnað að eins og segir, allt sem bannað, þú mátt ekki, þú ert alltaf með þetta bak við eyrað. Já, en þú ert að út að passa því að hugsa ekki það og þá verður þetta svona hálgerði þráhyggju og þú upplifir þið svona sem í einhver hálgerði fangelsi, þú mátt ekki hinir meiga, það kemur upp svona einhver vanþurft og það aldrei neitt, það ekki til langframa. Það Nákvæmlega. Þeir sem eru að fara að byrja í dag, nú bara ætla ég að taka á mínu lífstilfari, reyfa mig, hvað, hversu oft þarf að reyfa sig í viku? Alla daga eða? Nei, ef sko, það mikilvægt að skoða, hvar stend ég núna? Ég að reyfa mig null? Ok, þá kannski byrja ég bara þrisvar í viku og ég byrja kannski bara 20 mínútum. Þú veist, eitt göngutúr á dag jafnvel fyrir eitthvað sem að reyfa sig ekki neitt. Já, já. Þannig að það þarf svolítið að skoða hvar stend ég, hversu mikið ég þarf að segja mig. Og það svona bara einstaklingsbundi og maður þarf svolítið bara að meta líka eftir árangri. Hvað nóg fyrir mig? Taka þá bara status eftir tvær vikur, þú veist, ég að missa eitthvað kíló, þarf ég kannski að bæta við hreyfinguna, þarf ég aðeins að taka mataræðið betur, fylgjast svona með sér. Mm-hmm. Því að það sem virkar fyrir einn virkar kannski ekki fyrir annan. Við erum öll með mismunandi grunnbrennslu og þurfum mismunandi kaloríþörf og þarf fram til göttunum. Mm-hmm. En þá kemur að einu sem ég langar að nefna við þig og margir sem hafa einfaldlega lent í að það að þora ekki að fara í ræktina. Já. Ég hef stundum sagt að sko, þegar ég byrjaði þá átti ég ekki einu sinni buxur. Ég var í buxum af pappa mínum. Já. Og gömlum kvennahlaupsból sem ég veit ekki komur glóð pappa fundu þannig að þau eru þung fyrstu skrefin en það ábyggilega sko viðkomandi sem hugsar þetta, hann ekki sá eini sem hugsar þetta, það allir hinir líka sem í ræktinni sem ákveða að stíga skrefið já, og við vorum öll byrjendur einhverstaðar og það mikilvægt að hafa það í huga og þegar að við upplifum við náttúrulega erum svolítið svona í hugsanalestri sko við höldum að einhverjar augngotur frá náunganum þýði það að hann sé að hýja á okkur í hausnum en yfirleitt hann bara að horfa á okkur með aðdáun rosalega þessi duglegur að vera mættur og það svona þetta forðunar hegðun að mæta ekki að því við erum hrættið hvernig umhverfið muni bregðast við okkur það svona við heldur þessum kvíða þannig að betra að taka þessi þungu skref og sanna fyrir sjálfum sér hefðu, það enginn að spá í mér Já. Það kannski ráðin sem að þú gefur þeim sem að líður svona að einfaldlega bara fara á staðinn Já, sko, fara inn prófaðu bara að fara inn og vertu þær í 10 mínútur og labbaðu svo aftur út þú veist, taktu þetta bara svona skref fyrir skref ef að þú átt áslega erut með að fara inn prófaðu bara að vera inn í 5 mínútur einu og labba svo aftur út og fara svo í 10 mínútur í næsta skipti og bættur svona smá saman við og sannaði fyrir sjálfu þér að þetta ekki eins erfitt og þú bjóst til í hausnum Þetta er ákveðin sigur Það er litlu sigrarnir og þeir safnast saman og þeir verða lífstíl Algjörlega. Matarprógram, það þvælist oft fyrir mörgum, þú veist, þarf það að vera mjög stíft? Nei, alls ekki. Og það er rosalega mikilvægt að finna hvað finnst mér gott, hvað passar fyrir mig. Svo fyrir suma passar að borða oft á dag, fyrir aðrir þurfa að borða sjaldnar, sumir vilja borða meira í einu, borða það færri máltíðir. Mm-hmm. Þannig að maður þarf svolítið að finna hvar er ég, hvað passa fyrir mig og minn lífstíl, hvernig mín vinna hvernig get ég sniðið í kringu þess að það fyrir að borða sexinum á dag og þú ert kannski á fullu í einhverjum afgreiðslustörfum, það kannski passar ekki fyrir mig þannig að matabrókan þarf alls ekki vera stíft og maður þarf svolítið að vinna þetta út frá bara sínum eigin lífstíl
en það náttúrulega mikilvægt að skoða ok, ef ég ætla að missa kíló þá þarf ég ákveðna þar ákveðin kaloríu þurð eða hita einhver þurð sem að þarf að skapa og ég get gert það með ákveðin fjölda máltíð á dag og flétta bara inn í það hvað finnst mér gott að borða Já. Hvað hollt og gott og hafa svo alltaf þetta svigrúm fyrir svona smá sveitt á kantinu Já. Nákvæmlega Þegar að Ragga fer út í vesluna að kaupi matinn horfir þú alltaf á innihaldið? Nei, ég geri það ekki. Ég horf, mennur þá, les ég á umbúðið. Já, lestu hvað, byrjum við, nei, það of mikið að þessu, ég ætla vel eitthvað annað. Ég náttúrulega er orðin svo mikil van að vera, ég svona vestlið að sama veit hvað í, en ég reyni yfirleitt að vestla, ég reyni alltaf að vestla í nettó. Já. Þegar ég er á Íslandi. Já. En ég vestla yfirleitt mat sem að hefur bara eitt innihald. Og svona reyna að hafa það sem svona grunnstoðina í mataræðinu að það sé í kartöflu bara kartafla og í kjúklingu bara kjúklingur það sé svona undirstaðan svona fletta maður hitt inn í og ég ekki að missa ekki svefni yfir þó að sé einhver smá viðbættur sykur hér og þar og einhver nokkur efni þarna og nei. Nei. Nei, þú þá myndir ekki... maður bara enda og lifa á súrefni. Já, þú ferð ekki yfir En þá langar bara aðeins að einblýna alfarið að þér, heilsubók sem að þú gafst út. Mm. Segðu mér aðeins frá þessari bók. Já, þessi bók, ég svona gekk með hana í, ég hef búin að skrifa pistla síðan 2005 og átti orðið alveg haug og búin að skrifa inn á hinn á þessa vefmiðla og oft búin að nefna við mig hvort ég ætla ekki að gefa bók og gera eitthvað við allt þetta efni og ég ætla að brölti ykkur skóla og hinnum á þessum háskólagráðunum en síðan var ég bara búin og þá komið sögurútgáfa til mín og sögðu okkur langar að gefa út bók með þér og úr var bara að ég bara spýti lóana og já, og hamraði á lyklaborðið eitt þykir bók já. Og þegar ég var að skrifa hana þá hugsaði ég, jæja, mamma og pabbi kaupa og maðurinn minn hann verður að kaupa hana, hann já. Var allavega þrjú stykki þess. En svo fórum bara fram úr öllum væntingum og fórum eitt að tótt með fyrir listans og hefur bara selst rosalega vel og ég bara alveg himillifandi yfir vitikonum, ótrúlega fallat. Frábært, það náttúrulega þessir pistlarsegu sem að þú ert búin að vera að skrifa í mörg ár, þeir hafa margir hverjir slegið í gegn. Já, þeir hafa, hérna, og ég bara til að ána því ég sit bara bak við eitthvað skjá og eitthvað neginn, já, puðra eitthvað niður á lyklaborð og já. Svo bara gaman að sjá viðtökurnar. Ég veit að kona mín, hún alveg liggur yfir þessu tímanum saman og hún sagði með mig daginn, ég elska hvernig hún orðar hlutina. Æ, takk fyrir. Já, ég get alveg sagt það að ég byrjaði 2 ára að orða hlutina, hérna, en ég hef alltaf verið mjög orðanleg. Já. Það er ágætt að það er að finna sér ykkert farveg. Nákvæmlega. Það sem framundan, ég veit að þú ert með matreiðslunámskeið á Hvolsvelli. Já, ég með matreiðslunámskeið á Hvolsvelli á mánudaginn, 18. janúar. Og það í matreiðslunámskeið mín þau hafa heldur betur slegið í gegn. Já. Heldur þess að ég halda 15. matreiðslunámskeið núna, en ég svona... smátt og smátt að ná heims yfir áðum já. Og það eru haldin í samstarfi við ná vörutnar sem eru alveg gæðavottaðar og tandurheinar og nettoverslaninnar og ég sérst með námskeið núna var með á Akureyri í nóvember þannig ég svona að leggja undir með landsbyðina og síðan verður á Hvolsvelli á mánudaginn og byrja klukkan 5 og í Hvols skóla Já. Og við gerum alls konar sykurlaust bakkelsi og þetta svona bæta í uppskriftabankan hollum variasjónum að öllu sem okkur finnst gott Já, nákvæmlega og hvar hægt að fá upplýsingar um þetta fyrir þá sem vilja mæta? Já, það sérst inn á Facebook síðunni minni og eins inn á ragganagli.wordpress.com Já Þar hægt að kaupa miða En þú ert með Facebook síðu sem er bara undir Ragga Nagli? Já, ég með Facebook síðu sem er bara Ragga Nagli og þar svona undir atburðir, þar er hægt að valda styrtlingar og miðarsölu. Glæsilegt. Ragga Nagli, Ragnhildur, ég var að mitt áður en ég fór svona aðeins að skoða því, ég bara ekki heitir hún Ragga bara.
Nei, nei. Nú að finna fullt nafn. Ragnhildur Þórðardóttir, þetta er alveg munnfylli. Já, var það ekki? Jú, jú. Þetta er frábært. Virkilega gaman að heyri þér, Ragga, og gangi þér ofsalega vel og takk fyrir spjallið. Já, takk fyrir mikilvæg. Takk, bless. Já, bless.